Arwain hentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun pryd. Dyma Sam o dagw fo, bore da, hwyl fawr da fo. Gawr injan goch, Sam Sam ta, canu'r gloch, Sam Sam ta, Sam o bont y bandi. Arwain hentre bach ni. Mae Dilys Price a Bela Lasania'n brysur yn tacluso a ddwtio. Yn nefodd fawr na bla yw'r ail un ynddo fe. Mae e'n dangos o dwstar bopeth o. Sdim wythnos ers fe'n bolisius i blod yma ddwetha. Wy'n y gwybod o Mrs Price, a wy'n y bai o'r ozon. O'r edo, Mrs Price? Ies i biti gwmpo fyna. Helo, blantos. Ni'n mynd i dre newydd i wario'n arian pen blwydd. Na blant di fannar sy'r ddoi na. Siarad o rywun ar fe'n ysgol, meddyliwch. Mam! Norman Price! Os wyt ti'n wari am bwyty to, gyd i dim locledr yn llaw dde, i ti glwed? Norman! Norman! Ynybadus, ffroes i fwyta, sdim byd gwell. Y pancos gore yn y wlad, lan i'r awr. Dyw Jupiter ddim yn swnio riach heddi, Elvis. Wy'n mynd i weld beth sy'n y becsoi. Fydd yn edfan wedyn, Sam. Gwmws fel y bancosen un. Na ble i chi swyddog Sam. Ymarfer ymhen hanner awr. Ymarfer heddi, sir? Ie, mae'r injan fach yn dod draw o dre newydd i ddangos o'r offer newydd. Rwg da fi, mam. Deffrwch o un addo bod y fachgen da o un mlaen. Mae men ni'n teimlo fel bwced. Elpwch fi lan, newch chi, na gwbai. Wy'n sori, wyrar. Sa'n eich nabod chi, ond wy'n gweld eich bod chi'n grwt bach da. Dim yn nabod i? Nort, beth yw eich enw chi? Neu'n bwysicach fydd? Beth yw'n enw i? Mae ddi di colli i chof. Signora Bella Lasagna. Bidwch ag eistedd i lawr, swyddog Sam. Mae'r injan fach newydd gyrraedd o'r dren newydd. Na bod y traed. Swyddog Morris at eich gwasanaeth, sir? Ar swyd y byd. Ond merch i chi, swyddoges... Bore da, swyddog Morris. Swyddog Sam o dwi. Problemau? Gwaith cynnal a chadw na i gyd. Dim byd mawr. Fi yw swyddog Cridlington, swyddog Morris. Ond gylwch fi'n Elvis, os chi moyn. Am penni dwi. Dyw hwnna'n mynd swnio'n riach. Beth sy'n bod? Na beth hoffen i wybod. Dwi'n siŵr mae'r bearings ydy'r problem. Dyna drafod efo'r hen model yma fel arfer. Falle bod chi'n iawn. Triwch chi rwan. Wel, sdim dadled yna. Fan hyn wy'n byw i fe. Ysgyr Dafydd. Mae caffi da fi. Ware teg, mae'r lle fel pin mewn papur. Diolch i chi am edrych ar ôl y caffi. Mae ddrwg da fi, allai'n cofio'ch enw chi. Bella. Na beth rhyfedd, na'n enw i, Ed. Bella beth wedi ni? Lasagna. Pwy fydd yn meddwl? Byd yn fach ond yw e. O'r adal edis. Dyw sanol, dyna olygfa. Dwy ddynas brydfarth. Tydw i ddyn ffodus dwch. Be sy'n bod ar Dilys iddiw? Sa'n y gwybod. Mae hi'n y meddwl mae hi ydi fi. Mae hi'n y dost. Mae hi wedi colli chof. Gwranda, dyma be wnawn ni Bela. Ia hi'r sbyty yn y bws. Yr ymarfer gyfer a heddiw, sut i ryddhau dyn, person, sy'n sawnd mewn car ar ôl damwain. No te, bant â chi.
tri wedi atgysylltu, sir. Ydwch becso, rwy'n ni o'n drosoch chi tra bod ni'n torri'r to bant. Torwyr mawr yn barod, sir. Right, rhan o chi. A iawn, swyddog Morris. Mae'r offer na'n gwytho'n dda. Nawr, newch ni gael e mas. Ofalus nawr. Ni. Na fe. Gwaith da ddynion. Tîm, dwi'n meddwl. I penni mae'r clod, sir. Diolch o waelod calon i chi am eich cyfraniad gwerthfawr iawn, swyddog Morris. Ia'n wir. Chi'n gredid i'r gwasanaeth, bodych. Helo, Norman. Ni'n mynd i'r dre newydd. Mwyn o Dani. Iawn. Mewn â chi, Sir Lawrence. Norman yng ngwashi, dydy dy fam ddim yn teimlo fel hi hun heddiw yma. Dwi am da hi at y meddyg, iawn? O, na'r crwt bach anwyl wedodd wrtha i pw o'n i, pan o'n i ffili cofio. Dal ddim yn gofio. Wel, ar fennau di, dyna bishyn bach handi. Ac mewn injan da yn yd, welsoch chi? Wyliwch, Mr Evans! Oh, wow! Hey, Mr Evans! Ni hynna'r sgwrs! Peidiwch â poeni, dafeddwch yn rhywbeth yn dyn. Henni! O, weda i un peth, mae'n ein bryd i chi ddysgu gyrru Trevor Evans. O, Daro! Mae'n cofio Trevor Evans! Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tan nawr te? Galwad gwasanaeth arbennig. Bws mewn ffos ar ffordd dren newydd. Pawb yma, sir. Iawn, bent yn ni. Nawr te, oedi'r teithwyr yn iawn, Helpwch fi mas o'r bws ofnadwy ynwch chi! Pwy llawr Dilys? Fyddwch chi'n berffaith iawn. Dilys? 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 O fi hwnna? Ac wy'n cofio chi, Ed? Swyddog Sam i chi, ynddo? O, wy'n cofio popeth nawr. Yr ysgol a Norman. Norman? Fi, mam? Wel, siwgr candy. Wow. Gei di waid y cyfan wrth mami ar ffwrdd gytre. O, mam. Glywys i'r alwad arbennig ar y radio ac meddys i arfinion i helpu. Swyddog cynorthwyol Trevor Evans, dyma swyddog Penny Morris. O, chi welys i Wel, da chi'n bictiwr yng Ngenath i. Dim ond un o'r criw ydw i, ogia. Na i gyd. Pawb yn disgwyl pan